Shalom. Vamos a retomar ahora el libro de los Tehilim. Vamos a hacerlo desde el capítulo número 4. Dice el texto: para el director de los cantores con instrumentos musicales. Salmo de David. Cuando te llame, respóndeme, oh Elohim de mi justicia, que en la opresión me has dado holganza. Compadécete de mí y oye mi ruego. Oh hijos del hombre, ¿hasta cuándo mi honor será para el ultraje y amarán la vanidad y buscarán la falsedad siempre? Sepan que Adonai ha separado al piadoso para él. Adonai oirá cuando lo invoque. Tiemblen y no pequen, mediten en vuestros corazones sobre sus lechos y permanezcan callados siempre. Ofrezcan sacrificios de justicia y confíen en Adonai. Muchos dicen: ¿quién nos mostrará el bien? Alza sobre nosotros la luz de tu rostro, oh Adonai. Has dado alegría en mi corazón más que la de ellos cuando su cereal y su vino son abundantes. En paz, si están juntos, me acostaré y dormiré, porque tú solo, oh Adonai, en la seguridad me harás morar. Bien, este es el capítulo 4 y habla de David Amelech al momento en que estaba sufriendo a causa de sus enemigos. Y a veces no alcanza él a comprender por qué Hashem no le es favorable tan aprisa como él quisiera. Esto sucede mucho con cada uno de nosotros, pero al final cada uno de los que desean nuestro mal recibirán su pago, su justo pago. Esto es lo que dice David. Y esto es también algo que ocurre constantemente en la vida de nosotros, pues quisiéramos la mano de Hashem para que actuara protectora y salvadoramente sobre nosotros. Sin embargo, tal protección y tal salvación la vemos un tanto distante, pero al final sepamos que nosotros vamos a habitar siempre en seguridad, pues Hashem tiene en control todo lo que nosotros hacemos. Este es un salmo que perfectamente nos puede acompañar a nosotros al momento en que nos vamos a descansar, cuando ya la noche está cayendo. Bueno, de acuerdo con este salmo, para todos aquellos que puedan darle lectura, pues van a tener una noche buena, como decimos en hebreo, Laila Tov. Bueno, nos vemos para el capítulo o Tehilim número 5.